Tini yo keha chini mama Dataram Rtuhrai para ni thoi ha, are baoh ye thoimo ni jang brao, jang camera phnuh ga di, brao keha chudri mthoh mching tonglai samo, mphuh mching chálai samo, abo no sa chini mama bu mtai cha phi ha ba sa bo no tui ye thaiha thainoi pho chini jati bungso tongnai rao no sa sa khnari nang, keha chudri ongmo dei yo. Tini suk khobor ya, dukho khobor sei. Bo Purbo Sorbong Gosoba para khe bo Rtuhrai para. Bini slái skang boro Rtuhrai bini mama no. Hing khe ta chini mama Diremchi, mmung khe ba le Dataram, bsa mmung khe bo Sorompha. Tini bung sorgo bas keha. Bung achaimo khe 1957 sal wo jormo hing ye bini keha kusti yo tongmo nuh ou. Bung upojukto ong ye ha ni samung tang thanngmo no chung sasni ya sapho sapai mai ya no. Khe somaj ni khetre wo bung 2005-6 ching yo bo Rtuhrai para sning ya, sara Bru ni, sara Reang ni hing ye brao toima wo bini yagra yaksi brao pho ta mtai ongpai no thanng ha skang, keba 4-5 bosor kaha, keba 6-7 bosor kaha khe thoi thanng tha, tini yo khe bung 2025, 13 September, bo ni sal tini Bhadra maso, 22 tarik Bhadra maso, ro ni bsing yo mama pho sorgo bas khe thanng ha. Kacha bacha no blung porboto wo rasta changal khe janang ye, naithao nuhthao khe bini obodan bai khe nai ye. Bung gonotontro wo tong ye, sorkari ni ba gonotontro ni samung pho tang ye chairman pho chájana ha. Joto no kroi kacha bacha kangal gori no tuithei ye, bung kosto sasti khe ye, bini obodan bai no ta bsubsa kacha bacha boro haphaih ye drao ye tong ou. Are ong mi somaj khetre khebu bung toima moyol ni tuiphang khe chini ata Surendra song bai, mama Tolbaha song bai pal khe brang khrouh tham no 2002 msih te bo bini nouh ni msih no tuikhlainai ha ni moi tairi tongphai ou. Store store chung no tuidul ye moyol chudri ongphai phi ha Singang moyol. 10 bosor moyol Singang chudri chá ye Matabari yo pho doroson khe ye aro wo poing tainang ou, Sibari pho tainang ou, Singang wo poingtro khe ye ha ni bsa hamthou, baro panji hamthou hing ye bung tuiphang khe tangjanangmo. Tini jora dei yo bung chini 27 jona upadi yo Doya Hajra wo bung souh thanng ha. Upadi ni tui chung bo durbhagyo, bini le bhagyo kaham se sina chung no yak kare tini jora thanng ha khe bisna wo se bung obosta hamya, 1-1.5 bosor sasti kosto ongjanamo bai mama no kthang tui chung pho chung kheruh mai ya. Isor ni the chung prathona khe ye chung no sorgo tong pho phairi tongthou, phola bai khe pho chung no phairi thou hing ye tini bsaptui kacha bacha no bipod ta khe thou, ha ni brouh no bipod ta khe thou. Bsubsa no ham tongthou hing ye bung no chung asirbad sai ruh jami tini rao khongba bolai ou. Chini houhgra rai tongphai ou, kasko tongphai ou, joto chung ha ni tuiphang, bini dol neta khe tongnai skang baria bung gonotontro wo tuidul ye Bamfront khe phaimo ni obodan pho bini koyekta salai thou hing ye ang abo joto gono no khnari ja ye. Bini tangpaimo haba no sasni ya sa pho se chung pailai ya. Bodei khe dharmik brouh, tre waiha chung bai, tre waiha bongso ong ye, tre waiha gusti ong ye achai ni ongphai sthou hing sa. Ang nang thing ye kau kcha Isor no khlum ye khlum abo khe. Bo haphung sari ou. Mama. Asuh jora sa no ang baro panji thing yo. Bung no obodan le sas pai ya. Hing khe uchih ha chini mma-mpha, takhu mkhu chini Bru jati ni hing ye keha tuithe tongnai, chini mama, Kaskau, nung ne mama, Kaskau bai, chung tini yo bung, ro mama ktor thoi thing yo, phaimo, bung pho keha Bru bsa dei ye chung no naikol tongmo ye bung pho sa kha tongmai ya bo no ma souhphai ha, bung pho khupor mai bo ye, are bo ye mama bai kauma thaiha thainoi salai nai chini Bru ni tuithe tongnaiha, chini mama Kaskau bai. Mama, tini yo ro mama thoimo, brekhe brekhe thoi thanng mi abo rao pho sa nini khutei yo sa khnari khe chini jati rao, bungso rao tongnai rao no. Tini chini je mama, bung prithibi yo joto no jormo se khe, are pho tini je mama thoi thing yo chung ma karon ma phaiphi hingmo le, chini ksung wa ksung ni riti niti itihas no tuilai phaimo. Tini mama ni keha obodan tong ou. O obodan no chung rtuh pho mai ya. Hing khe tini mama onek jati ni baoh panda wo yakoung skang ri ye yakoung skang hing ha. O kau no skang bare no sasao ha. O samo lama dei no chung baro panji bai choungkhouhnai rao, 27 jona upadi rao, mama no tui no netritwo no tui no chung samung khe phai ou. Chini Reang bsa tini haba atoi ba aklai tongmo no brekhe khe sing khe chung uddar nai nai hing ye samung tangmo ni karon no tini mama ni Isor tuinang thanngmo no tre le pherao tui phaimai ya ba. Tini ro chini je Tripura raijo wo chung Reang jati rao ksung wa ksung ni je mmung khlai phaimo Kaskau Rai Porisod ni 27 jona upadi yo tini mama pho keha upadi tong ba. O upadi je mama bung tang dei khe khebu brouh loge mai ya khou. Mai ya ni karon no tini mama sorgo bas ong tha. Tini mama prithibi yo msung jormo tini bsa takhu noi broi keha brao khuinang tha. Brao no khuinang thanngmo slái ba brao kha khamo slái chini keha somaj ni samung tangnai khakra phaingnang kaunang brouh tini kma thanngmo bai onek mane bukti klái ye bini je phola no Isor nai kaham krung khe khe chung no samung tang pai ya bara no chung no tang ri ni baoh ye bo lama phnuh khnang tong hing ye asuh sa no joto no khulum bai kha. Khakchang ha jang mama samo betha betha khe bkha kham ri ye ma tong phi ya. Poila wo bo thoi thanngnai Sonampha mama, bung bini atta, bini phola santi ong thou hing ang Isor ni thing prarthana khe ou. Hing khe chung bung bai ma tanglaimo le akha ni bari lai ha. Jokhon Mizoram ni chini Bru takhu rao Mizo rao bai khe rihkhlai yag ye chang rinai kroi, chang kamsa kroi khe phai phuh. Taoh bo mama no phai de, rep kamphar khe lung ni ya. Chini rinai kcham pho tongthou, kamsa kcham pho tongthou. Khang ye tuirang rilai gana. Abo dei rao khe jila jila ro chini Mongpur sub division ni khang ye truck thaiha pura gari ri, bini dei kta le mai ja ya, arpho kcham pho no. Ar khe tuirang ma rilai phi ou taoh bo mama bai. Erpor khe tei pho ma tang sa dei se, sa ye pai ya bini obodan le. Bini attotak sasaoh ni bo nouhkhong chung nai nuh bini kutha se. Maha pho nouhkhong kroi. Are pho mama ajang sa khe hing nai pho hing khe, phai di, gari bara kroi, gari bara pho phai di, ang tong ou. Ar khe bini nouhkhong wo kroi pho bini bkha ktor, atta ktor bini. Khe bodei khe ma brouh thoi thanng ba chung bari loss ong ha. Chung Omorpur, skang phuh khe Omorpur, Teliamura, Khowai, tinta abo last hing se BSCO ni regional committee. Ang pho bung chini advisor se chung no tuithenai, chung no yak tornai, chung no dagenai brouh. Hing khe, yakgu khe bung bo Raikasko Porisod bai pho tongphi ou. Bung bini karon no bo brang houhgra rao tuithemo kaham ba no chini Omorpur sub division khe BSCO bai bo Chudri bthoh pho phehlai ya. BSCO bai tre tre bthoh pho phehlai ya. Joto bini sub division dei ya ro chini Omorpur sub division le joto susomporko lari atma baoh ye bini taoh bo thoinaiha ni birat obodan tong ou. Chung sa be, sapehma mo tong ya. Asuh no sasi ya no. Ata ni mmung? Aini mmung khe Tosiram Reang, Paharpur. Bru Socio Culture Organization Omorpur ni president.